Professor Peter Mutharika ayankha mafunso modabwitsa atolankhani tu afikapo imamoto. Kodi iwowa amayankha mafunso a mathematics chotere chifukwa chachani? Sanawasekelere tu atolankhani antudzu antopola. Iwowa atu amangowauziratu chilungamo cha zimene iwo ngati a DPP akufuna kuti chichitike kumeki. Ndiso mmene zisankho izi ziyenera kuyendera. Musayiwaletu kuti paja Peter Mutharika ndi amenetu ali candidate wa DPP. Musayiwale panga like, comment, komanso subscribe. Tatiye timvere mwaukadaulo momwe Professor Peter Mutharika anayankhira mafunso. Mundilola kuti ndifunse mafunso angawa mchichewa. Poyambira penipeni mwalongosola za nkhawa zanu zokudzana ndi bungwe limene limayendetsa zisankho dziko muno la Malawi Electoral Commission. Mwina Malawi amangofuna atadziwa kuti kodi MEC itakhaza kuti yapanga assist kuti zina mwa zimene mukupempha kuti zichitike, mwina iwo apangabe maintain stand yawo kuti machine amene anakatenga agwiritsidwe ntchito potengera kuti anaonongaponso ndalama zambiri. Ngati chipani mwina mukhoza kupanga chani, muzapanga chani? Chinthu chinamso Malawi mwina afuna atadziwa kuti kodi ngati chipani cha DPP mwakonzeka bwanji kapena mukukonzekera bwanji chisankho chimene chikubwerachi, chifukwa ena akhoza kumanena zoti mukuloza dzala a Malawi Electoral Commission potengera kuti mwina simunakonzekere. Mukhoza kwatsimikizira bwanji Malawi kuti ngakhale zikuchitika chipani cha DPP mulokonzeka bwanji pa zisankho zimene zikubwerazi? Thank you. Since 2004 I've been involved in this country. And 2009 I think de facto campaign manager. My brothers, and of course 2014 to 99. So I've been involved in elections for a long time. We don't need machines for funa. Koma akakana ndiye kuti koma ngongane na mukito kuti uje ameka ziwe kuti wowa agwira ntchito ku ya boma. Ndi my employee and are being paid by taxpayers' money. They're not employees of Malawi Congress Party. Chairman can understand her role. Her role is there to represent Malawians and not represent Chakwera or Malawi Congress Party. She must understand that. If she doesn't understand it, she must go immediately. I think it's very, very clear. I think the whole country and family Magochi and Sakfuna Machina Meno. Akakana Zmezo Tizana when we get there. Senukuzania, Senukura Zmecho, Akutimea Kwambi, Akutimea Kundu, and Jedona. Can we, yes, Sonana Kudi, Kumenya, Warea Kumenya. Kwasana Kudi, Akabaska Kitat. Sananeri. Anakusha option. They are keep that a secret. Without Kumenya Oku, the Kumenya Oku, Kwansua Kitatu, it is on. So that's why. When I could if that was the open, we are ready. No question about it. We are ready. Can I could elections later on? If it is ready, to let it go winner. Oh yes, there's no question about it. There is no question about it. Could he support the denial out there? Denial, so to ready can be anytime, even if I would have soon take the election will come next week. If it did vote. So we are ready, Mr. Kaimira. I think it was Kaimira, his name, right? Yeah, sure, he's ready, yeah. But Mafunso, one more? Yeah. Aina zinanga ni Isaac Salima, kutoka Times. Yes. Mafani ngodziwa kuti ngati DPP mwina ndo nimekimenya tai ngati DPP mwina ndo nimekya mathematics akaipitirizabe nkuivomereza nkigwirisa ntchito mwina DPP nkupambana chisankho chimenechi. Kodi izo satira zake muzazitenga motani
muzavomerezabe kuti ndondomeko ingakhala naigwiritsa ntchito nyuma pambana ndi abwino kapena muzayipitiriza kususa. Komanso mwina legally komanso technically ndi zifukwa zotani zimene mukubakira mfundo zanu zokana smartmatic popeza bungwe la MEC limanenesa kuti likuchita izi malinga ndi kuti chigamulo cha bwalo la milandu chidapanga suggest kuti agwiritse ntchito njira ya electronic popereka malizasi zikomo. So question yayo ndimene amati pachizungu hypothetical. She was mathematic. There will be no smart in this land. Period. Kaiwo ajaji osafuna ndi Malawi Congress Party yawo kwa there will be no mathematic for this coming election. Period. So funso the hypothetical. And the second question. Oh, Mutawina. Oh, the same one. It's a hypothetical, but anyway, so I can't answer the second one. Mathematics will not be used anyway. So the second one is hypothetical. The technical, what reasons are we giving to refuse the use of mathematics or use of software that MEC is using? No, or the courts say that. Yes. So it's also hypothetical. Yeah, it's obvious. It's obvious. It's obvious with this machine. Pretty constant. Ku Philippines, ku Venezuela, ku Kenya, ku Mozambique, microscience, pretty constant Netherlands, pretty constant community use mathematics zinzonongeka. So I don't even understand. Really, I don't understand why anybody Kakamia clinging to this machine, a machine which has failed. Murichani minimum. What Kakamishwaja? Akona Chani minimum. What's there? In the was minimum. There must be something in there. There must be something. So I don't know. I don't know. I don't know. So we'll see. But no, if it's draw as many so. And I'm sure my opposition party, I think I'm Okito, Mayanko and Anzanu, I think I can say safely good my opposition, they don't want. So I can say safely good my opposition party, Tagwiz and Agudi sleep for now against mathematics. Yeah. I think there is unanimity among all the opposition parties, who is still for now against mathematics. But city law is mathematics, period. Yeah. Kifuka kuti ugeni, Malama kuna kuti ugeni, make as Guizanandi and to consult my stakeholders. They must have a stakeholder, once majority except one MCP, Akuna Gudi, we still for now against mathematics. We're saying we don't want it. So why is make so unwilling to accept? Why are they clinging to it? Why is he clinging to it? What's in there? You see, that's what's concerned with us in managing this election. Election shall make it. It's our election. It's our election. It's not Mac's election. It's our election. You see, so we are saying no. This is not the way we should manage the election, and she has got to listen to that. She must listen, Madam. You must listen to this, okay? You are saving the people, not Malawi Congress Party or yourself. Yeah. Just to balance gender, we are invite. Zikangwambiri dzina langa ndine Florence Chilanga za Mmimba. Ndine Florence Chilanga za Mmimba. Yes, ndine reporter wa radio Lilanguka. Funso langa likubwera pa nkhani imene akuluakulu ena pano ayankhulako kuphatikizanso inu a president kunena kuti chuma cha dziko lino chasokonekera zimene zopangisa kuti pakhalenso mavuto ena osiyanasiyana ngati kusowa kwa chakudya kapena kukwera kwa mitengo kwa zinthu zosiyanasiyana, kusowa kwa mafuta ndi zina mungotchulapo. Ndimafuna ndifunse ku chipani cha DPP kunena kuti mavuto amene walipo inuyo
mukutsimikiza motani kunena kuti fika munena zoti mukalowaso mboma mukasintha zinthu kuti zibwererenso zikhale bwinobwino mutsimikizira motani amalawi amene pakadali pano mwina chiyembekezo chawo chikukhala ngati chikusowa kolowera mwatsimikizira motani kuti mukalowa zinthu zikabwereranso bwinobwino popeza kuti zinthu zasokonekera kale 1 2 komanso inuyo mukafika pa mpandopo ndi zinthu ziti zimene ndi ma-measures otani amene mukatenge kuti zinthu zibwererenso pachimake popeza nthawi zambiri anthu kapena kuti zipani zimayankhula kuti zizakonza zinthu zikakhala kuti sizinakhale pa mpando koma zikabwera pa mpando paja simakaonabe kuti they are repetitive issues kuti zinthu zikungozibwereza zokhazokha ndi amalawi mwatsimikizira motani kuti akhale ndi assurance yanu zikoma kwambiri mukamukuzambia tupa 2014 ndangiza pa campaign kuti sintha zinthu after Cashgate ndipo tinasintha inflation inatsika exchange rate inatsika for the first time in the history of this country the reserves of about 1 billion. My brother used to say, Putin, my only ambition in life is that before I leave this presidency, Putin, the kind of reserve at $1 billion US dollars. Unfortunately, he departed before he achieved that. But I continued because of his determination, to 1.1 billion US dollars for the first time in the history of this country. So we did that. Interest rates nothing. Inflation from 34% to single digit. Interest rate for Joseph, what was the number? From 30, interest rate from 32? Yeah, to about 8. Right. Yeah, that's right. Yeah, that's right. So the track record, madam, we have the track record. We have the track record. So take the promise, could if it doesn't into, for example, the cut expenditure. Well, we're going to do that. The cut expenditure. That's one thing. Fiscal policy. Remember, during my time, for example, mana kuti ine nenda kunja only 3 times a year. In 6 years, nenda kunja only 18 times. 18 times in 6 years. Kuma ena in 4 years I 60 times in 9 years. And it I might run the economy. My minister only 3 times a year. Tikakani sonkano muno Malawi locally manya kuti only line minister abwere osangoti onse my minister onse matani my assistants ka PS kubwera wasting out of money salary all those kind of things. So responsible fiscal management take it as expenditure get control fiscal side chifuka kuti ujeni economy makita mali mwana nena amukiro clip yanu ija 2 weeks ago management economy in the fiscal side. See we Reserve Bank here. The fiscal side. Imagine the money in the economy. And here we a good Gondwe and myself, I meet sometimes 2 or 3 in the morning every day over coffee. Most of the time, but sometimes over a few other things. But mostly coffee. But mostly coffee. Mostly coffee. So we might to control the money, the economy. So, like the once kuja ngongoli zimeti nazo. Kukonza ngongoli and so for properly. Like that, all sorts of things. So tikonza zimeti, and I know with the honorable Mangochi, we discuss this all the time. When he's Minister of Finance in September, I know he's going to continue, to carry out that. As long as he doesn't talk too much, in the Akapizagu, we are going to go to the capacity of San Council, but on a more serious note, so I can assure Madam, on a more serious note, we know we have done this before.
And as you know, I have, maybe I shouldn't say this, but we have a recovery plan. We're working on a recovery plan, which on 17 September we're going to implement. So it's ready. On 17 September, I can assure you that on 17 September, we're ready to implement the plan, which are already working on it. So and I can assure you within a short period of time, 2014 within 9 months, not on the economy. This time it may take a little bit longer because it's a little bit more complicated, but it's doable. It's doable. It's not difficult. It can be done each at a time. The most important thing, the fiscal management. So we need a good Minister of Finance who understands the economy. Minister of Finance, I will understand. Can the Minister of Finance, sakuzwaki mina kuchira, they kind of brutal like what we have now. But you need a Minister of Finance who knows what to do. So I think that's my answer, Madam. A question, yeah. Your Excellency, zikomo kwambiri chifukwa chakuti yankhira mafunso. Panali funso limene akulu awo amafuna kuti atafunsa, koma limafanafana ndi mathematic. Koma angodziwa kuna kuti ife ku DPP kuno sitimapanga gag ma reporters. Mwina mwake tingwalola angofunsa funso lawo pang'ono limodzi. Yes, adziona kuti simapanga gag ma reporters. Komanso akafunsa iwowo mwina mwake muyankhe kwa Malawi chifukwa kumanena kuti zitukuko zimene akupanga Chakwera ndi zawo. Akunena 6 lane ija kuti ndi yawo, akumanena misewu imene tayika kumapita kumpoto kuja kuti ndi yawo. Mwina nakakonda kuti amina Japan akakhala pano, koma mupeza kuti amwanamveka ali panonso na Minister of Finance. Ati yankhulire kunena kuti atsimikizira Malawi kuti zitukuko zimene zija ndi zitukuko zimene niyo bwana munasiya kuti no popeza kuti sili maganizo zoti ife tichoka mboma nangu tipanga chipongwe, koma timaganizo kuti zipitirira mboma ndi timapanga zinthu zakuti dziko la Malawi zipita kutsogolo. Mwina aona boma namveka akadzafusawa mudzayankha kufunso limene kungwatsimikizira Malawi kuti zitukuko zimene zikuchitika mdziko muno Achakwera pangako ndi chitukuko chimodzi chomwe pamene kapena zitukuko ndi za DPP. Zikomo kwambiri. Your Excellency, dzina langa ndi Western Guta. Yes, from Zodiac. Yes, kuchokera Zodiac. Yes, so funso langa lili pa mathematic. Kunja kwa anthu akufusana amafusana kuti chipani cha DPP chinali ma commissioner bungwe la meki, ndipo zimenezi pofika poti alengeza ku dziko kuti zagwiritsa ntchito mathematic, ndiye kuti anagwirizana kumene kuja zimenenso ena akunena kuti nkutheka kuti ma commissioner anu anazayibweretsanso nkhani ku chipani, koma nkhani inadutsabe kufikira pamene tikulankhula pano. Tsono funso ndilo kuti kodi mwina ma commissioner awa anakazipangira okha kubunge la meki nkhani ya mathematic, komanso ndi nkhani imene inadusa mwina ndondomeko zosiyana-siyana, ndipo lero tikukamba za nkhani imene. Nchifukwa chani mukuganizabe kuti chisazagwire ntchito pamene ma commissioner a chipani cha DPP anali nawo gulu lokonza ndondomeko imeneyi? Zikomo. That's a very good question. Actually, as far as I know, my commissioner at MCP, I'm sorry, at the DPP, some of them is, but as you know, probably one commissioner, Amene Magida support that's mathematics. Then now Saguti Akite resign, but he refused to resign. But later on he has resigned. Before now we now primary Sanje. But I know the other two commissioners certainly are not against mathematics. For each one, majority they are MCP. But our commissioners 7, 3 DPP, 3 MCP, the chairperson who is MCP, so 4. So I'm a winner for the majority. So they were outvoted. Come I know my commissioners are winning and not against mathematics, but I have talked to them until this morning.
I talked to them. I know for sure. Kwa mozi wa ma 3 commissioner one, for whatever reason, based on to himself, he does support mathematics. So that's what happened. And as I say, I asked him to resign because he was acting against the interests of the party. So that's what happened. Was there another question? That's it. That's the same. Oh yes, Mwanambe. Can you answer on my projects development? I think you can include even the M1. With the M1, I negotiated that in Brussels. The Vice President of the European Investment Bank, the money, and I sent you the point here to go and sign the agreement in Brussels. Of course. So I think people should be fair. Even if, for example, the cancer center, we were the ones who started it, but I'm glad they continued. But I think it's unfair and to make that claim for things that they don't do, to discount what we did in government. So, Joseph, ndikuthokoza na president ponipasa mpata kuti ndikambepo maprojekti ambiri amene akumaliza pano MCP kuti ndi maprojekti omwe munayambisa ndinu a president Professor Peter Mutharika. Tiyambe ndiso umene mwanena wa M1 kuchokera pa Lumbas kukafika ku Chiweta. A president kunakutengerani niyo kupita ku Brussels, inali nanu remote kupita ku Brussels. Tinakakumana koso ndi EU and the European Investment Bank amene munapanga negotiate so umene uja chifukwa cha mavuto ama akumana nawo ndi ma transporters kuchokera pa Lumbas kukafika ku Chiweta. Munanditumanso kukasainira project imeneyi takasainira nabwera nayo ku parliament ndikubira kuti anzanga a media kumakhala Hansard ku parliament mukaonadi kuti so umene uja anapanga negotiate ndi Professor Peter Mutharika ineyo ngati ndina ya finance ndamene ndinakasainira komanso ndinakapanga present ku parliament. Pali so omwewo kuchokera pa Crossroads kupita pa Lumbas. Bwana kuna kupita pa Lumbas, yes. Yeah. So umene bwana munakapita titapita ku China. Ku China Africa. Munakapanga so negotiate. So umene uja. And it was under China aid. Ineso ndamene ndinakasainira. Zilipo marekoda alipo kuti munapanga ndino President atu Professor Peter Mutharika. Pali imenewo ndi ma Chinese. Komanso Your Excellency paliso nsewochokera ku area 3 pa CCAP paja ku area 3 kukafika pa Crossroads imene wadusa pa Lilongwe Bridge. So umene ujaso Your Excellency munapanga negotiate. Nakasainiraso ndine ndemwe kuti akonzenso umene pano pa ukukonzedwa pano. Si ma project MCP komanso amene aja ndi ma project a president munayambisa. Pali ma project ambiri tinene ma water projects kumpoto. Kuli water project ya kuchitipa, project ya kurumpi, pali project ya kunzimba, even project imene akuinena pano pa yalambilambi, angezi lambilambi dam. Imene Your Excellency, you negotiated. Nkatabe, Zimba, all those projects are your projects. Yeah? Of course, as we have said, it's good, it's important to recognize the good job that we did, and that those projects, you initiated those particular projects. There are so many projects. It's even surprising that they're even claiming that the Palombe hospital is theirs. But actually, it was mostly maybe 99% when we were leaving government. So I want just to confirm that even the cancer center, we have funded all that. So many projects. Yes, the Shire, I think we have the Shire Valley Transformation Excellency launched it that time. This road, also the road, I think which they stopped, the road from Malaka. No, not Malaka, from Tabwa. Eastern Bank Road. It is your project to excellence. Even the road from Toro to Tekerani, via to Sanje. Those are your projects to excellence.
So I want to just to confirm that most of the projects that they are implementing now, they are not their projects, they are the projects for DPP and under your leadership, Your Excellency. Yeah. I hope I haven't spoken too much, Your Excellency. That you missed his appointment. Your Excellency, tsopano tafika kumapeto kweni. Mwina mwake, if you have closing remarks, then we are going to have somebody to close with a word of prayer. Bas. Not Mike to say, just to say again that I think this is a very good program. I think we will keep on repeating this kind of in the future. So that's participatory, so that everyone contributes, not only just myself. I think you all contributed very, very effectively, and I want to thank you all who have contributed, but also those who have spoken after that. And I want to thank the press and others and colleagues in the party who have come to be with us. I want to thank you for that, and you travel well. So that's why I don't have much to say. And I think the press, you asked very good questions, very, very effective questions. So I want to thank you for that. That's all.